Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 3 tarík Julai 2025, bicíbbaror hóbor, ARC News hóboror surhí. Kemot endilla iskul bondó táke dóile Rohingyar fuaindór lustan. Arkanot cóñço dhiyále honó kissú nofar jinis fottoró. Rohingyar duan uigórattún lutfat gorí lizargói Mog bagiye. Aikkep cóorot 50 zon foijjonto decíttare gereftari goijjé militeri kounsile. Hóboror tofsil. 2016-2017 mazé Arkanot tháiyonta Rohingya musolman ókkolóre Bormar hókumotor torfóttun koum hótom karwai jenosaid gorónor zoriya 14 lak foijjonto Rohingya ókkol Bangladecór zobinor uore toitta sára loiyé dé. Rohingya ókkolóttun macór uore mac musibotor samna gorí aá foredde yíanoré rifuji kempottún becá-becí perecanir sáte ARC Rohingya midiyar mazé riport diyóre aiccé. Ehónor thaimor mazé Yunisefor torfóttun fán homi giyói dé yíanolla bóliyóre 6000 foijjonto accíl dé iskul ókkol kulós bondó gorí laikké dé yíanolla bóliyóre ehónor thaimot kempot asé dé 2,80,000or uore Rohingyar fuain ókkolór elóm ókkol borbad zargói dé yíanoré perecanir sáte din din femili ókkolóttun bamma ókkolór torfóttun elan gorí aiyér dé yó asé. Rohingya rifujir kempor mazé elómdar notáke dóile nizor koumolla báfa sintiya notákibo, sur, dhaháit, hóraf fuain ói zaibogói. Ehónor thaimor mazé Yunisefor torfóttun iskul ókkol bondó endilla raké dóile Rohingyar fuain ókkol sáf gorí borbad zaibou hoiyóre yó Kutolong kempottún uggúa Rohingyar hórkotiye ARC Rohingya midiyar mazé perecanir sáte elan gorí aiccé dé yó asé. Lamba thaim foijjonto Yunisefor torfóttun iskul ókkol foráiyóre aái faijjé. Ehónor thaimor mazé fán homi giyói dé yíanolla bóli toittalla bondó goijjé hoóile yó endilla gorí ódde óile Rohingyar fuaindór uzu Yunisef Yunor torfóttun soón sa hoiyóre yó elan goríyóre aiccé. Yían óiye dé kemp riport. Arkan raijjo Mondu cóor, Budinong cóor, Yatinong cóor, Aikkap cóor, endilla 17wán cóor mazé asé dé 15wán foijjonto cóororé Mog bagir torfóttun kobza gorí loiyé lotiyóre 50 thíkka, 100 thíkka, 200 thíkkar honó muillo nái hoiyóre yó decítta ókkole elan gorí aiyér dé yó asé. Bormar decót asé dé 50 thíkkar dó, 100 thíkkar dó, 200 thíkkar honó ehónor thaimor mazé dam dahá nozar, thiañ loiyóre honókkan cisbis fadde yíanoré yó dahá nozar, homor mazé 500 thiañr uore lage hoiyóre yó decítta ókkole elan gorí aiyér dé yó asé. Arkan raijjoré Mog bagir torfóttun kobza goijjé lotiyóre thiañ íinor kimot éddur dahá nozar hoiyóre decítta ókkole elan gorí aiyér dé yíanor dó kissú kissú duan ókkolor mazé thiañ íin soladdo nozar hoddé endilla hóbor ókkol neeliyóre aiccé dé yó asé. Ehónor thaimor mazé Arkan raijjor mazé malfottoror dam ókkol becá-becí moónga dé yíanolla bóli decítta Rohingya dó, Yekkaing dó, Hindu dó, oinno koum ókkolóttun háite yó becá-becí musibotor samna gorí aá foredde yíanoré yó decítta ókkole elan gorí aiyér dé yíanor dó. Ehónor thaimor mazé gura thiañ zinín asé íinor kimot nái, homor mazé 500 thíkkar uore thiañ ókkol loiyóre duan uigóra za foré, endilla oinno gura thiañ loi zadde óile honó kissú nofá, ar kissú duanor thiañ dó nolo hoiyóre yó elan goijjé. Yían óiye dé MDN riport. Arkan raijjo Mondu cóoror mazé Mog bagir torfóttun hátiyar dóijje dé Mog ókkolór torfóttun fara ókkolót goliyóre Rohingyar duandara ókkolóre lutfat goríyóre jinis fottoró lizaiyóre thiañ foicá magedde óile maradóra gorédde yíanoré Arkanottún becá-becí perecanir sáte elan gorí aiccé dé yó asé. Julair 1 taríkor házinna 3 baijjé dé thaimor mazé Mondu cóorot asé dé Manglaji hoóde yíanor Cawen zenán kemp asé, yíanor mazé sair zon foijjonto Mog bagi ókkol aiyóre Cólaka bazaror duan ekkánottún háibar jinis ókkol kissú loiyóre wafes ar motta kempot zaiyóre Rohingyar kura fañssuare Mog bagiye guli mariyóre dóri ligiyói dé yíanor dó gura fuain hodún dikké dínoré yó maradóra goijjé dé yíanoré yó Arkanottún becá-becí perecanir sáte elan gorí aiccé dé yíanor dó Mog bagi ókkole Rohingyar duandara ókkolóttun zaiyóre cisbis ókkol loiyóre thiañ foicá magedde óile diyum én hoóiyoré duibar magedde óile tuáñráre eçé honó táito hoiyé, añáráttu mone hoóde éndilla añára eçé estemal goijjúm. Añára honókkán jiníc loi bicí thiañ magilé añára Bangladec durai dite hoiyóre yó Mog bagi ókkolé Rohingyaré dóngi ókkol becá-becí diyóre aiyédde yíanóddo ehónor thaimor mazé Rohingya ókkolé duandara besedde éndilla dahá zadde óile duan yíanot zaiyóre 30,000, 50,000, 60,000 thiyar malfottoró lutfat gorí loiyóre thiañ magedde óile kessúre maradóra gorí aiyédde yíanoré yó Arkanottún becá-becí perecanir sáte elan gorí aiccé dé yíanóddo é Mog bagi sairó zon wafes Bangladecóttun aizargói dé thaimor mazé éndilla nomás fori neillé dé fañs só zon maincór uore yó gúca ókkol, suar ókkol maijjé dé yíanoré yó Arkanottún becá-becí perecanir sáte elan goríyoré aiccé. Arkan raijjot asé dé Rohingyar hátiyari dhái ókkol ettefak óiyoré nizor koumoré zoldittú zoldi basai lonnán, nizor koumor fottíggua hátiyari dháiyottún hók de yíanoré yó dec bidecót asé dé Rohingyar zimmadar ókkolé elan goijjé. Yían óiye dé Mondu riport. Arkan raijjo Aikab cóoror mazé militari kaunsilor torfóttun decítte 50 zon foijjonto gereftari goijjé dé yíanoré Western Newsor mazé lekíyoré aiccé. Aikab cóoror mazé manúic hodún ocántit foijjé dé éndilla kissú kiyangor mazé toitta táki aiyédde thaimor mazé maiyafuain morotfuaindóre Aikafor baáre neledde éndilla dahá zadde óile militari kaunsilor torfóttun taráre gereftari gorí aiyédde yíanoré decítte ókkolé elan gorí aiccé dé yó asé. Salon háibolla bóliyoré totor hári tuaibólla zade thaimor mazé yó militarir torfóttun dóri ocánti ókkol diyaiyédde yíanoré yó elan gorí aiccé dé yíanóddo ehónor thaimor mazé Arkanor Aikab cóorot asé dé kemor manúic ókkol hána fina loi becá-becí mosibotot asé dé yíanóddo kissú kissú zaga ókkolor mazé kissú hái nofariyóre manúic ókkol mori zargói dé yíanoré yó Aikab cóorottún becá-becí perecanir sáte elan gorí aiccé dé yíanóddo Aikab cóorot asé dé Rohingya musolman ókkolóttunó din din mosibot ar perecanir mukabela gorí aáforedde yíanoré yó elan goijjé. Yían óiye dé Western News riport. ARC Newsore soóya, fúnoya, like, share, comment, subscribe gorí ókkolóre tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.